Hár thaimor mazé nizor demakor mazé yián ana foribó de, yián añár dec no. Nizor decor mazé goré de yáttu aró beci gori felo bas thaimor mazé. Añára endilla genocide hái de manúic, añára endilla norom manúic, añára añárar maa baf hárai félai, añárar dec hárai félai, añárar zobin hárai félai, añárar gór bari hárai félai, añárar don sompotti hárai félai. En hoiyóre norom ói giyé goi. E noromor hálot íba hár thaimor mazé táka foribó tuáñttú. Etolla e video wa lamba óileyo bordac gorí saiyóre, e video wa hár uggwá báiyaindóre deké fán gorí share gorí diba. Faille WhatsApp group or mazé share. Añárar limit zeddúr, añárattú limit or bútore táka foribó. Ekzone ekzone yó tai, añár loi ere folana zagat dolo, añár loi ere folana zagat maramari degai, añár loi ere engor gai, añár loi ere ongor gai. Tuáñrattú ocánti lagit fare, en wa. Mani e musibotor mazé request gora foredde héçe, enkalla gorór, endilla mone ait fare. Sóol motivation dóra fore. Ibá dóra age ítarattú gari lagito de, eggúa rastar mazé 100. Ehón Rohingya zonor dara 120 gán lage. E dóronor sisín dekíle tuáñrattú foilla cúruttu húciyar ón sa. Assalamu alaikum warahmatullah. Añár e video óibo de Rohingya báiyain zará hás gorí Malaysia asó hítaralla. Añí ar ekkána gorí age uggwá English or mazé video banailam. Onora video wa meherbani gorí share goríba zeddúr faro heddúr. Zeénki video wa zará petition in solar hítara foijjonto foóñse. Hás gorí Malaysia báiyaindóre request gora zadde video wa share goríbolla. Yiánor mazé ekkán ítara lamba gorí cis leikké, mani zará sain goríbo tará zeénki buzí fare, fori fare. As a, ki leikké de hoilé, the issue. Mane, as a concerned Malaysian citizen, I am writing this petition because I am deeply worried about the impact of the Rohingya refugee population in Malaysia. While Malaysia has historically shown compassion and provided refuge to those in need, it is vital to address the challenge posed by the increasing number of Rohingya refugees. These challenges include economic strain, social tension, and pressures on public service and resources. Many Malaysians feels that the presence of a large Rohingya community is overburdening our healthcare system, education, infrastructure, and welfare programs. Report of competition for jobs and resources have led to growing tensions and have fostered an environment of uncertainty. It is crucial for the Malaysian government to prioritize the rights and well-being of its citizens, ensuring that Malaysians are not sidelined in their own country. We must explore sustainable solutions such as increased international cooperation to support repatriation initiatives and work towards a collaborative approach with international organizations to assist the Rohingya in finding safe and permanent settlements elsewhere. Moreover, Malaysia can play a pivotal role in advocating for solutions at the international level, encouraging stronger global actions to address the root cause of the Rohingya crisis. By removing the Rohingya population from Malaysia, we can focus on stabilizing our own socio-economic environment, ensuring our resources are used to uplift the lives of Malaysians. It is important for our government to take immediate actions for the welfare and right of Malaysians. Please join me in urging the Malaysian government to take decisive steps to address this situation for the betterment of all citizens. Sign this petition to make your voice heard and help secure the future of Malaysia for Malaysians. Ere kissú cis añár buzá mutafek cúndor leikké, ebe ze torfóttu lekíbol, Moke lekíle lekók, Malaysian lekíle lekók. Ki cúndor leikké de hoilé, How to remove Rohingya from Malaysia. E title yián ekkána, ekka dhor lage fán, otóba ekka cúndor no lage fán. Title yiánor mazé head ókkol asé fán lage. Lekin nisottu zin hudún leikké, yián añáttun, añár torfóttu yián gom lage. Kiyólla gom lage de hoilé, ere ki hoiyé de añáttu yián buzá foribó de. Ítara petition yián sign zará zará goríbo, ítara hámaka tolottún petition yián kiyólla sign gorédde, ki mamala de hín lekí diyé de, héçe cúndor leikké hotá. Ítara hoódde ki uggwá Malaysiar, ze leikké te hoódde uggwá Malaysiar citizen hísabe añí e petition nan gorídde, añí bicí sintat así de, e Rohingya ókkolor population Malaysiar mazé baredde étalla. Tóile Malaysiar history mutabek Malaysiaye beca beci sympathy ókkol, mane endilla insaniyoti ókkol refugee lla buli óre, refugee ttún lage de yíanolla buli dahái, beca beci deri foijjonto dahár. Tóile ehón ziyán ekkán mamala Rohingya refugee ókkolor songkha, mane Rohingya refugee ókkolor population Malaysiar mazé bari aiyér, yíanor babote hoito saádde. Yían ekkán endilla hodún challenge, iín óilde añárar economic mane decór hána lona, mane sis bis ziín manúic ókkolor solafirat asé, lage, hé híinolla buli óre, iínor mazé Rohingya population baranor harone, mane, iínolla ki asé, somosya asé, hoito saádde. Baade héndilla social tension ókkol, mane, dhakor dhukor atarafor tension ókkol, maincór ezzon ezzon pressure ókkol, mane, baade héndilla public or ziín hodún, mane, dóro, uggwá example dile añí onorare buzíba. Dóro, age ítarattú gari lagito de eggwá rastar mazé 100. Ehón Rohingya zonor dara 120 gán lager ítarattú. Mane ar 20 gán bara foijje. Bara foijje de yíanolla buli ar rasta tight ói giyói. Mane ítara hoito saádde hítarar, ziín hodún hítarar giya ókkol asé, hítara asanor sáte gorí faredde mamala ókkol asé, iín Rohingya hozzon zaiyóre zonor dara ítarar yían ekka tight ói giyói hoito saádde. Beca beci Rohingya manúic ókkol baranor dara yían ekkán añárar health care, fonnar uore, héndilla decór ham horosor uore, añárar uore ekkán ítara fusa ói zargói, en hoito saádde. Tóile e dóronor, mane ziín hodún añáralla buli ere modot sodot sorkaror torfóttu añára faidde asé, híinor uore Rohingya iín tákonor dara añárar yíanor uore añáralla buli musibot, mane ekkán fusa. Héndilla zeénki sóori ókkol faite Malaysiar manúic ókkolottú muckil ói giyé goi Rohingyar dara, mane ar héndilla tension ókkol, Malaysiar manúic ókkolor uore tension bari giyé goi Rohingyar dara, mane ar héndilla ziyán ekkán environment, Pewan Jongor ataharafor solafirar ekkán system asé, yían ekkán ítaralla buli ere noiya mikká ói giyé goi Rohingyar dara, mane tóile héndilla Malaysiar government ore hoito saádde ítara, tuáñrattú e dóronor sis iínor uore diyan donnan, priority donnan tuáñralla buli ere dorhar zorurot uggwá Malaysiar citizen hísabe. Ítara yíanor mazé hoódde añárattú hámaka Rohingya iínore nizor decór mazé wafes loi zaiyóre di fare de, héndilla ekkán solution añárattún organization, héndilla international organization ziín asé, híin loiyóre miliyóre repatriation keéngorí gorí faribó hoódde yían loiyóre miliyóre añárattú ham gorón sa Rohingyare wafes durai dibolla international organization loiyóre miliyóre yían gorá foribó hámaka. Ze leikké te hoódde, sailé Malaysiar sorkare e Rohingyare wafes nizor decór mazé durai dibolla buliyóre ham gorí biccót beci bodda ekkán hissare adai gorí faribó. Mozbutor sáñte globalor ziín international organization manúic ókkol, political manúic ókkol asé, hítarare action lobolla Malaysiar sorkare sailé mozbut goríyore Rohingya crisis yíanor mazé matiyóre ham gorí faribó, wafes durai di faribó, en hoito saádde, ze leikké te hoódde. Añárar nizor ator facor zibá uggwá manúicottú háite loite muckil, mane héndilla solte filte muckil, mane soil fati héndilla sis bis híin loiyóre muckil ziín óiye, híinore añára cúndor gorí tiya goráiyore añárar manúic solafira gorí faribó. Rohingyare durai dile hé decor ziín hodún source ókkol asé, sis ókkol, hána finar sis ókkol, sóori ókkol, mane héndilla health care, education, beggín Malaysiar maincé faibo, Rohingyare durai dile. Yá Rohingya fadde híinor dara ítarattú homi zargói, en hoito saádde. Yían beca beci zorurot Malaysiar government olla buliyóre, mane toratorittún toratori action lobolla, zeénki Malaysiar maincé nizor sóiyi hókkanor oddo ar sorkaror torfóttu ziín support asé híinore fafan. E dóronor sis iín dekíle tuáñrattú foóilla cúruttu húciyar óon sa. Tuáñrattú foóilla cúruttu Rohingyattún ziíne héçe dhoilla bodhoilla social mediat óite ar zará social mediat nái ítara óite, tuáñrattún beci húciyar óon sa, tuáñrattú beci norom ówa foribó, tuáñra beci nizor decót mazé goré de yáttu aró beci gorí felo bas thaimor mazé. Ezzonor ezzone yó tai, añár loiyóre folana zagat dol ó, añár loiyóre folana zagat maramari degái, añár loiyóre eén gor gái, añár loiyóre oón gor gái, tuáñrattú híin, tuáñrattú ocánti lagit fare, eén uá. Mane e musibotor mazé request gora foredde héçe, enkalla gorar endilla mone ait fare. Lekin sóol motivation dóra fore. Tuáñrattún Ei endilla sisin dekíle tuáñrattún gom ói zagói foribó. Tuáñrattún social mediat foila cúruttu. Añára neçot gólir mottó Malaysia ma dekí de ezzone RSO uggúare dhakaibó tui yó tai. Ar ezzone ARSA uggúare dhakaibó tui yó tai. Ar ezzone tui yían loiyóre yó tai. Ar ezzone tui yían loiyóre challenge gor. Ar ezzone TikTok or mazé en gor. Mani dekí de cúdu ítarar ín. Cúdu hín. Te hín Malaysia maincé deké to, tuñí ze country mazé táko, hé country mazé hámaka Malaysia manúic ókkolor ere highlight ókkol zaibo. Mane, to highlight hín zaile, to hítara hín deké no ni. Ítara hín deké no ni. To ítara loiyóre uggúa duwa Rohingya gom asé no ni. Mane Malaysiar manúic ókkol loiyóre, uggúa duwa loiyóre beci gom asé. To gom asé de ítara, ítarattu fusár no goribo né. Mane Malaysiar manúic uggúa zodi tor video ba highlight foijjé ítara reite dekíle, dóro ítarar uggúa Rohingya ham gorér, otóba ítarar loi Rohingyar loi foriso asé, hítara hoibó uçái tin ki hoódde. To Rohingya óite tin, ín buzái dile keén óibo de, keén óibo de, ín to hono no zanéra. Íte buzái di félaibo. Hoibó de, íte en hoór, en hoór, en hoór, en hoór. Baade íte ki goríbo, cúndor gorí Malaysiar bácar mazé lekí, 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 hítarattú group tákibo, hítarattú sorkaror loi link tákibo, hítara hín eri dibo. To tuáñrattú hín húciyar ówa foribó. Cúdu Malaysiar maincé añáráre en hoór, en hoór, en hoór, sún gosún hoódde noó. Óto dinna zibá garir bútore mamala óiye yían só. Nizor dec óito bóli ek hotá. Nizor decót ódde héndilla goitté manúic ókkole báfiba hámaka. To ar zonor decór mazé tuñí gariwalar loi héen gorí mator, mane tuñí héen gorí giya gorór, ín ítara no dekér néki? Ar tuáñra Malaysiar manúic ókkole zodi comment goillé mottor hínor mazé dhoilla zeddúr ki zane dúr zuab dor. Mane tuáñra yó ulda zuab dor. Te hín añárattú norom ówa foribó. Añára manúic, añárar tokka zeddúrot, añárar limit zeddúr, añárattú limitor bútore táka foribó. Tuñí tuáñr decót óileyó, aijja Malaysiar manúic ín tuáñr decót óito bóli óileyó, tuñí hé dóronor hotá ín olde hoitá. Añárattún te norom dilor sáñte Malaysiar governmentoré añárattún cúndor boni dahái fara foribó. Añárattún bála boni dahái fara foribó. Añárattún gom boni dahá foribó. Añára mone hoilé bát hái de ek powa soilor, kintu mone hoilé 100 dhak eriyóre ar gún háiyo. Tuñí ezzone endilla báfile, aññí 100 dhak bát ín no háile, eçé ki añárar ki gom óibo de né, héndilla noó. Tuñí zodi 100 dhak no hoódde óitekile, uite zodi 100 dhak no hoódde óitekile, mani hórafi ziín gorí, híinoré añára no goríbolla kucíc goijjúm, eddók goríbolla kucíc goijjúm, maramari, bokaboki, galagali, gorágori, mane tuáñra illegally er bútore ham goródde híin, híinottún basibólla kucíc goró. Nizor dec noó. Hár thaimor mazé nizor demakor mazé yián ana foribó de, yián añár dec noó. Yiánor mazé añáre sára diyé de. Yiánor mazé aññí hono legally Bangladeshi, Indian ókkolor dhoilla hono passport loi biman loi aiccí de noó. Zetókkonor mazé Bangladeshi ódde Indian ókkol ziín héçe táker, ítararé zodi ehón zaite hoilé ítarattu zaiyóre ekkán decót tákibolla cúzuk asé. Tuáñraré zodi ehón but bóri zodi tuai tuaiyóre zodi sorkare sailé fare, éçe dhoóñr dhoóñr fara banai faraiyó. Ene Rohingya ókkol fara banai banai táikke. Farar mazé zodi ehón molai, e decór sorkar goliyóre zodi beggúnoré zodi garir mazé tuli, budor mazé tuli zodi ehón durai di félailé, halottún keén goríba? Ze honó video bana biccót, comment reply gorí biccót, Malaysiar maincór loiyóre mata bola gorí biccót, tuñí ziyán ekkán nize baze ya balaya, zettór mazé ítara Malaysiattú Rohingyare remove goríbolla hoó, yián hoór mottor ekkán nolom dile ekkán cis hoóra tuáñra, añára endilla genocide háiye de manúic, añára endilla norom manúic, añára añárar maa baf hárai félaiyi, añárar dec hárai félaiyi, añárar zobin hárai félaiyi, añárar gór bari hárai félaiyi, añárar don sompotti hárai félaiyi, en hoóre norom ói giyó goi ya. E noromor hálot íba hár thaimor mazé táka foribó tuáñttú. Mani fottí thaimor mazé Malaysiar maincór loi dola biccót, social mediat hotá hoó biccót, Malaysiar maincór góror mazé ham goittó za biccót, mane lasta boiçáttu háñri biccót, Malaysiar gari gurattún travel gorí biccót, tuáñrattú hár thaimor mazé ya zen norom óiyore hodin hotábattir hoddá asé, hín hé thaimor mazé raká foribó. Tuáñra zen norom óiyore ya hoór, hé noromor giya yián hár thaimor mazé raká foribó. Ekkána gorí azure gile mottor mozbut óiyore, e decótta maincóttun bare kabel kuwalaiyore ham goródde hín no gorá foribó. Beggúne hono goródde noó, beggúnottún hoitó mone hoór hotá hín. Etolla e video wa lamba óileyo bordac gorí saiyóre, e video wa hár uggúa báiyainde deké fán gorí share gorí diba. Faille WhatsApp group or mazé share goríba. Assalamu alaikum.